Empusal dha hngkawas, brah na jiyax sayang. Muman pusu gaya ta bngku ska hiya ka seejiq mtgiyaq o wada ryuxan seejiq tnpusu. Ptpusu hangan nii o aji wana wada pkeangan pseanaq hangan. Duri ni wada pteura hnigan seejiq tnpusu o seejiq tnpusu Taiwan. Hhyuga ta babaw pusu nii, qeangaw ta kingal qatar brah. Paah balay lnglungan empririh ku mklawa klwaan, pquri ku kana seejiq tnpusu, psruwa qnquan. Quri wada spat kbkuy hngkawas, kana namu ka wada mapa qnqilan ni ini psdkay qmita o empririh ku mklawa klwaan, pquri ku munan psruwa qnquan. Snhiyun mu, bitaq sayang nii, mniq kiya ta ka duma seejiq o, ana ini psbrnahi msa. Asaw saw nii, kika pusu balay seiyah mu pririh mklawa klwaan, psruwa qnquan nuda. Ngalan ta saw ida nkiya ka ana manu endaan, ini psdka nuda. Aji uri o endaan qnqilan klgan seejiq ni sqita dha ida asi saw nii ka skrana seejiq msa o, kika pusu balay seiyah mu hini sayang, tgplaalay balay knpriyux lnglungan. Jianay mu kari mslxan, pusu balay seiyah mu pgkla psruwa qnquan quri seejiq tnpusu. Dxgal Taiwan nii o, spat kbkuy hngkawas, brah niya tna niqan seejiq ka mnniq hini da. Dseejiq nii o, muda nanak kndsan dha, niqan nanak kari dha, knkla kndsan, gaya ni nniqan dha. Lmutut niya, aji mnda snruwan dha ni wada miyah dxgal hini ka klgan qpuring seejiq raaw. Knrana endaan o, mniyah babaw na ka seejiq o wada gmluk mangal kana ana manu nseejiq tnpusu. Wada pquri taxa paah mnniq gnkla dha balay. Wada maaseejiq isil. Wada maaseejiq aji tnpusu. Wada maaseejiq mnniq tgmuhing. Kingal klgan seejiq, wada muda sun o, ida bi ya sphiyug dha babaw qnqilan seejiq. Rahuq na ini ta pgkla. Ita o kingal klwaan mnslagu. Nasi aji do asi ta ka spruun balay qmita ka endaan nii. Asi ka srngaw kmbalay. Babaw niya, pusu balay o mklawa klwaan ga asi ka paah balay lnglungan psbrinah mlnglung endaan nii. Kika pusu balay seiyah mu miyah hini jiyax sayang. Niqan ka kingal patas, hangan na o endaan Taiwan, kari plaalay na hiya o saw nii ka kari na. Taiwan o ungat endaan, seejiq msquring ka mnruk na. Teseku ka qnpah na. Manasiyu ka pkrana na, nii ka pusu balay qqita endaan seejiq klmukan. Seejiq tnpusu o tna wada piya kmxalan kbkuy hngkawas brah na mnniq hini da. Niqan mttuku balay knkla kndsan dha ni wada mtlutut knkingal knxalan. Kiya ni wada paah quri qqita lnglungan tkhbaraw seejiq ka ppatas ta endaan. Asaw nii, pririh ku mklawa klwaan, psruwa qnquan quri seejiq tnpusu. Biyax kklawa seejiq msquring ni Teseku ga wada pkpaah phuqil ni lmingat mangal dnuuy klgan seejiq Pipawa. Klwaan Mansiyu siida uri o wada mkniwa psdara ni mrut klwaan Nihung siida o wada mtmay nkniwa kmlawa seejiq tnpusu. Bitaq bale babaw tnjalan muda plmukan seejiq tnpusu ka Klwaan Cikuku. 41 hngkawas nii o kana mnda Taiwan hini ka biyax klwaan o poda biyax qnqaya tgjiyan. Rmingat gmluk dxgal ni muda embiyax balay smliq pusu biyax seejiq tnpusu. Asaw nii, empririh ku mklawa klwaan psruwa qnquwan quri seejiq tnpusu. Seejiq tnpusu o muru gaya psdrux euda alang. Duri ni dmuuy kkla ndrudan psbale mneudus dningay. Kiya ka kiya ni endaan phiyug gaya klwaan sayang o seejiq tnpusu ga wada rmahuq poda lnglungan dha nanak ni pusu biyax kklawa dha nanak. Wada sliqan ka bbku tlangan dha sbiyaw. Ini sruwani ha ka pusu biyax qpringan dha. Asaw nii, empririh ku mklawa klwaan psruwa qnquwan quri seejiq tnpusu. Seejiq tnpusu o niqan nanaq kari dha. Mnda klwaan Nihung wada pknihung dhyaan. Duri ni babaw maxal mngari kbkuy 45 hngkawas. Mklawa klwaan o wada dmakar prngaw kari seejiq tnpusu. Nii o wada paru balay pkeungat kari klgan seejiq tnpusu. Wada mqhdu hari maungat kana ka kari seejiq Pipuwa. Kana mnda hini ka mklawa klwaan o wada ini dhuq kbiyax kmlawa knkla kndsan nrudan seejiq tnpusu. Asaw nii, empririh ku mklawa klwaan ppsruwa qnquwan quri seejiq tnpusu. Hngkawas siida, mklawa klwaan o spoda dha ini kla ka seejiq Tau ni wada pniqun alang Tau ka quci samaw pusu biyax. Wada mangal pqnaqih quci samaw pusu biyax ka seejiq Tau. Asaw nii, empririh ku mklawa klwaan psruwa qnquwan quri seejiq Tau. Paah mtmay Taiwan hini ka seejiq pnaah isi do, mnniq brnux ryaxan hidaw ka seejiq Pipuwa ka wada plealay bi smtrung. Mnda hini ka mklawa klwaan o wada pkeungat hnigan seejiq Pipuwa. Asaw nii, empririh ku mklawa klwaan ppsruwa qnquwan quri seejiq Pipuwa uri. Wada ka mpriyux mapusu ka seejiq do, wada smiyuk pnesa seejiq tnpusu ka mklawa klwaan. Kiya ni, wada psdhu ka mklawa klwaan uri. Wada embiyax bi muda uri. Sayang do niqan mrana balay ka pusu gaya seejiq tnpusu da. Kiya ka kiya ni gaya nii o wada ini spuy mklawa klwaan. Nuda nami o wada ini ptgaguh, ini pqhdu, ini pttuku kmalu. Asaw nii, empririh ku mklawa klwaan psruwa qnquwan quri seejiq tnpusu. Taiwan o tlangan lala klgan knkla kndsan sun. Kiya ka kiya ni bitaq sayang, seejiq tnpusu ga quri kkbiyax hiyi, ttgsa, kndsan dnuuy, ttuman kklawa ni quri pnskraya lala klgan o ida gaga tkbukuy aji seejiq tnpusu. Duri quri qqita seejiq tnpusu o ida ini knpriyux psnakan qmita, ini ptuku ka qnpah mklawa klwaan. Wada pqraqil seejiq tnpusu, aji endaan duma klgan seejiq. Asaw nii, empririh ku mklawa klwaan psruwa qnquwan quri seejiq tnpusu. Ini tuku ka qnpah nami, kngkingal knxalan wada nami ini hlai nhari ka kniini tuku qnpah nami. kika wada pqlaqil hiyi namu. Bitaq sayang, ini ta balay kla. Ppsruwa qnquwan sayang o, ana ya mtlalaw bsiyaq balay. Kiya ka kiya ni, nii o pnrjingan, ini ku sulu qnqilan spat kbkuy hngkawas o, asaw kingal patas nii, ni kingal kari psruwa qnquwan do mha msbalay da. Kiya ka kiya ni, pnaah balay lnglungan mu smulu. Psbrinah qnquwan jiyax sayang o kika pnrjingan mquri psbalay seejiq klwaan nii. Sruway ku pduuy kingal kkla lnglungan seejiq tnpusu ka miyah ku pgkla hini jiyax sayang. Kari seejiq embgaya ga balay endaan o, balay ni psbalay o sbalay. Kiya o, psaan phnang sbrah na ka balay do sbalay ksun. Balay bi sbalay nii o mndka pusu kari na. Riyuxun ka kari o balay bi psbalay o wana muda balay bi lnglungan mtqras kmbalay kika dhuq psbalay. Kska knkla kndsan seejiq tnpusu ga, nasi niqan seejiq ka wada pqnaqih taxa alang hiya. Nasi mksbalay ga, rudan o pspung na ka pqnaqih ni wada pqqihan. Pspung o aji asi ppsruwa qnquwan. Kiya ni pllayun prngaw lnglungan daha, wada mhdu rmngaw kari lnglungan daha do, pseupu mimah kingal pratu sinaw ka rudan ni, kika wada balay bi mhdu ka endaan da. Nii o kika ksun psbalay. Snulu mu jiyax sayang o ppsbalay mu mklawa klwaan ni seejiq tnpusu ngalan mu ka qnquwan endaan. Kmbalay endaan ni tnuuy mu kana biyax ni aji mu rangi ana kingal rngaw mu. Rawa cicih seejiq tnpusu o mprngaw lnglungan daha uri. Ini ku ksa sruway sayang da. Kiya ka kiya ni pnaah balay lnglungan mu ka ppeeniq snluan munan. Qnquwan endaan do aji empusan muda duri. Klwaan nii o ida empniqan kingal jiyax, balay bi empquri msbalay. Pnrjingan ka jiyax sayang, qpahun muda psbalay o mklawa klwaan aji seejiq tnpusu ni seejiq Pipuwa. Mkla ku, wana kari nanaq ka ppsruwa qnquwan o ini tuku. Uda qmpah kana seejiqun tnpusu o kika pusu balay dhuq muda psbalay. Empkla ku hini, sapah qpahan Thulang o emphiyug qpringan knslagu endaan seejiq tnpusu ni priyux knslagu. Mnduy ku hnigan Thulang klwaan ni yaku ka mndudun na. Supu ka kana prilih klgan seejiq tnpusu mseupu mhraw knslagu endaan. Duri ni supu emprngaw qquri qpahun knluan. Psklay ku rmngaw duri. Qpuring phiyug ruwan sapah qpahan bukung klwaan o, nii sparu balay qmita pgluban seejiq tnpusu ni klwaan o msdka. Pneiyah prilih knkingal klgan seejiq tnpusu o mnda pnspuan emprngaw. Gisu balay bi pnaah hnang lnglungan seejiq na nanaq. Niqan duri, mprngaw ku pusu qpahan klwaan ppniq daha jiyax uda mprngaw tdudun pusu gaya seejiq tnpusu. Pnspuan prngagan qpahun qpuring o kika pspuun emprngaw qpahun pusu qpahan klwaan ni enda mklawa klwaan babaw na. Kiya o qpahun quri mbhraw aji shngiyun endaan. Tdudu kklawa nanaq seejiq tnpusu. pplutut tdgsa ni knkla kndsan, kklawa kkbiyax hiyi ni kklawa pusu biyax seejiq tnpusu ga mniq alang paru asaw nii. Quri knkla kndsan seejiq tnpusu ni gaya sayang ga, niqan cicih ini pnlngu na, emphiyug ta niqan balay pnglwian na pusu qpahan gaya seejiq tnpusu. Muda ppgaya ni tai saw psbalay gisu ini pstuq pqquan gaya seejiq tnpusu ni gaya klwaan gisu spgaya sayang. Empgspung ku qpahan klwaan niqan pkluban na nhari muda smmalu. Seejiq tnpusu asaw gaya ni mniq dxgal nrudan aji asaw ssbari musa tmsamat ni wada pniqun ruciq o quri endaan nii, muda nami emprngaw pgeungat ruciq. Empspung ku qpahan klwaan niqan pkluban uri. Quri endaan empprngaw wada speeniq alang Tau ka quci samaw pusu biyax ga, pneiyah dha pnrngagan. Mrah na ini pqhdu empprngaw ka ppeeniq quci samaw pusu biyax o niqan ka snahaw bbgay seejiq Tau. Duri, quri ssparu ppkla hyaan nanaq seejiq Pipuwa o quri gaya ppkla hnigan o mngari idas mtrun jiyax brah na, muda nami empprngaw quri gaya tai saw mangal hnigan pusu biyax dha ka seejiq Pipuwa. Maxal kingal idas kingal jiyax hngkawas ni mprajing nami meayus, pgkla dxgal nrudan seejiq tnpusu, ppgaya quri alang o wada nami prajing muda ni babaw niya suyang snluan kklawa nanaq seejiq tnpusu o mpknhuway maa balay. Mpah nami nhari ka gisu sprun balay seejiq tnpusu ka gaya kklawa nanaq seejiq tnpusu. Gaya ayus gsilung ni dxgal seejiq tnpusu ni gaya kkrana kari seejiq tnpusu. Saw nii gaya o usa nhari mgay prngagan pphiyug gaya ni qqita dha. Babaw kndaxan jiyax sayang, muda nami mprngaw qpahun kana seejiq tnpusu klwaan. Ska prngagan nii ga, mklawa klwaan o muda pgkla lala balay qpahun. Babaw niya, maspat idas kingal jiyax, kngkingal hngkawas o pusu qpahan klwaan ga, mpkla qpahan dha kmpriyux kslagu ni knslagu endaan seejiq tnpusu, pkbalay knslagu endaan seejiq tnpusu ni pphiyug pusu kklawa nanaq seejiq tnpusu o kika tru dngesan qpahun mklawa klwaan quri seejiq tnpusu. Empkeaguh ku kana seejiq tnpusu gaga hini, ga brah sasaw samaw, msupu ta mseejiq empkla. Empkeaguh ku kana namu iyah namu kmlawa qmita, aji miyah lmkuh, kana lupung kbiyax dmudu. Tmgsa tai saw empkbalay ka sndhgan mklawa klwaan ni balay bi wada kmpriyux qnquan endaan. Mqaras ku balay, kana seejiq tnpusu lupung mu, yamu ka wada pkiyaw kana seejiq klwaan nii. Hhiyug dxgal ni kmlawa ndrudan, kmplaan brihan nii o ungat rihan, kmplaan brihan nii o na spruun. Babaw na empowda nami mdudu qpahun. Tai saw pgurah knxalan, kingal knxalan seejiq tnpusu ni klgan seejiq nii, mniq Taywan o aji mqata kari, aji empshungi, tai saw aji empthiyaq knkla kndsan dha nanaq, aji mplutut rmigaw dxgal dha nanaq. Mpgspung ku ssupu kmbiyax kana tndangan. Kkla ta edan ta, kkla ta dxgal ta ni kkla ta knkla kndsan klgan seejiq tnpusu uri. Pquri ta psbalay, pquri ta supu mniq ni mrana, pquri bgburah iyah Taiwan. Mpgspung ku seejiq klwaan, mnda saw nii jiyax sayang. Seupu kmbiyax pphiyug kngkingal klwaan mslagu. Kingal balay bi klwaan lala klgan ni msdka. Mhuway namu balay.